Ndizibulisele kwembukeli ngicela sikhongozele ke naliqikelelo lweMozulu. Uyabongozwa ke mbukeli into obuqaphele ezantudumo zimandla kwiindawo ezikumantla wapha eMpuma Koloni ngokunjalo nakwelaphondo laseFreystata namathuba emvula athanda uba mahle kakhulu pha eMpuma Koloni ngokunjalo nakwelaphondo laseFreystata. 30% ke wamathuba emvula olindelekileyo kwiindawo ezikumntla-mpuma welizwe ukukutha njalo kuya kuthi kapha kwiindawo ezikumzantsi-ntshona welizwe. Ngomso ke mbukeli sabona into yoba naphaya kwimimandla ekumzantsi-ntshona welizwe noko zikhona ezamvula ezilindelekileyo kanti ke nendudumo zithanda uba mandla pha kwi-Central Karoo ngomso. Kanti ke qaphela mbukeli uyalunyukisa kaloku ngemililo yamadlelo kwiindawo ezisembindi unqala phaya kwelaphondo laseMntla Koloni ukuya kuthi kaphaya eFreystata. Zisalindelekile ke mbukeli ezandudumo zimandla uhlale noko uqaphele pha eMpuma Koloni. Kanti ke nemvula noko zithande ukuba ngamandla pha kwindawo esifana naseMonti kugokutha njalo uyotsho pha eMthatha ngokunjalo naseSajoni simahle ke noko amathuba emvula kwezinye iindawo ezisempuma. Kanti ke nezibhaxu zenkungu noko zingathanda ukuphazamisa pha kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe uqhubeke ngononophelo ngentseni ngomsombukeli. Amaqondo ke wona okutshisa sibonisa into yoba noko kuthanda ukuphola phantse kulo lonke ilizwe. Siyabona into yoba ngu-17 degrees pha eAlexander Bay ngelixa ngu-18 pha eUppington. Kanti ke ngulo 17 napha eDiara ngokunjalo naseKaladokho kuya kuthi ga pha eBhobhofolo ngu-18 ke pha eKomani ngokunjalo naseSajoni athathiseka amaqondo ngu-19 pha eThekwini ngokunjalo naseRichards Bay. Kanti ke ngu-15 eRhawutini. Ngomso ke mbukeli sabona into akuthande kuphola kwindawo esisentshona kufudumale ngu-29 eCalvinia liyatshisa ke kwindawo esisembindini ngu-35 eUppington. Kanti ke lithande ukuba lihle izulu lifudumele kwindawo esisempuma. Kamnandi mawethu.